И вот тани тӥни та пужы, интересно, мон сое ӧй на адӟы на вал, именно соослэн трёхчастное измерение мира шуо, тӥни куинь полэс, марым. Со туж яра, пырон капкае чебер адӟиськысал шуса. Кубо вылысь та аспӧртэм пужызэ синйылтӥзы Алнаш ёросысь чеберлыко киужъёсъя юртысь ӧнерчиос. Соос кемалась ӧвӧл кузьымгуртэ экспедициен потазы. Пужыос сяна, куиськон станоклэсь таӵе ог люкетсэ шараязы. Солэсь аспӧртэм вылтуссэ Алнаш кибашлыос ужазы кутозы. Экспедиция «Дэмен» ӵектоссылэн ог люкетэз луэ. Возьматъязы милемлы вашкала арбериосыз, милемлы соослэсь пужызэс, именно со гуртлэсь пужызэ шедьтыны, арбериосыз, коркась корка пырамы, поттазы кин мар быгатӥз, пулэсь арбериос, кыэм арбериос, но мукет вашкала арбериос, ну, со туж милемлы материал яраз, и али эскиз бордын ужаськом, суредаськом. «Дэмен» ӵектос улсын кузьымгуртын этноогъет пуктозы. Ӵапак экспедициысь люкам материалзэс ужазы кутозы. Кузьымгуртъёс ас кужыменызы инъет кылдытыны кутскизы ини, мылкыдзэс адӟыса, Алнаш кибашлыос юрттӥськоно кариськизы но ӵектос гожтӥзы. Россия азьмуртлэн фондысьтыз 800 сюрс манет пала грант утӥзы. «Дэмен» нимаськись грант улсын милям ужасьёсмы, кибашлыосмы лэсьтозы пулэсь но кортлэсь удмурт шӧмо конструкциос кузьымгурт гуртэ. Отын соослэн вань ини пичияк сыӵе чебер сэрегзы, шулдыр возьзы, кытын ке соос люкасько, пӧртэм праздникъёссэс, шулдыръяськонъёссэс ортчытъяло. Этноогъетсы пичиослы но, бадӟымъёслы но тупамон луоз, верало Алнаш кибашлыос. Эскизъёс дасям бере кузьымгуртъёсын кенешозы, нош лымы шунам бере лэсьтон ужъёс борды басьтӥськозы ини. «Дэмен» ӵектоссы йылпумъяськоз сӥзьыл, соку кузьымгуртын огъетазы виль шулдыръяськон ортчоз. Вероника Ваулина, Василий Хохряков, «Иворъёс».